Da esperantistoj tra la tuta regiono, kaj nome de esperantistoj en Kongolando ni deziras al vi feliĉan kongresumadon. Dankon. Estas Burundalio. Kara gesamideano, mi salutas vin. Saluton. Mi ĝojas esti ĉi tie en la kongreso, kaj mi preĝas, ke Dio benu nin. Dankon. Dankon. Nome de la belgaj esperantistoj, mi kore salutas vin kaj deziras al vi tre bonan kaj fruktedonan kongreson. Dankon. Saluton! Mi estas Francesco Mambelli, mi venas el Italio, sed nuntempe laboras en Germanio. Do, nome de eŭropaj samideanoj pli ĝenerale, mi bondeziras al vi bonan kongreson, kaj mi ankaŭ ĝojas kunlabori kun vi en la venontaj tagoj. Dankon! Estimataj gravuloj de la Esperanto-movado loka kaj internacia, saluton. Karaj gesamideanoj kaj geamikoj, partopreni tiun Afrikan Kongreson de Esperanto sub la aŭspicio de UEA estas granda honoro kaj plezuro por mi, esperantistino el la malproksima Madagaskaro aŭ Malagasio. Jen estas ankaŭ okazo por mi manifesti mian rolon en la Afrika Komisiono de nia plej granda Esperanto-organizo. Karaj geamikoj, saluton. Saluton. Antaŭe mi parolis nome de la Ligo de Instruistoj, nun mi parolas nome de la svisaj esperantistoj, eta lando en Eŭropo. Mi salutas vin kaj deziras al vi tre fruktodonan kongreson. Fartu bone. Prezentas Togolandon kaj samtempe TEJ-on. Do, por Togolando, unue mi salutas vin kaj mi ege aŭdis pri la lando Burundo, kiu estas agadema kaj havas multajn esperantistojn. Mi gratulas vin por tiu ĉi mojosa kongreso. Dankon. Karaj estimataj, kiuj estas en ĉi tiu kongreso nun. Nyakubahwa bamenyeshamakuru. Estimataj ĵurnalistoj. Karaj kongresanoj, kiuj nun estas ĉi tie laŭ via respondeco. Tugire amahoro. Ni havu la pacon. Tugire amahoro. Tugire amahoro, ubumwe, ubuzima, iterambere n'ubutungane mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Kw'izina ry'umukuru w'igisagara ca Bujumbura, yafatiwe n'amabanga no kw'izina ryanje nyene. Je la nomo de la urbestro, kiu estis certe honeste kaptita de aliaj taskoj, kaj je mia nomo. Esti ĉi tie en Burundo, estas mia unua fojo en Burundo. Sed ne la unua fojo en Afriko, ĉar mi estis en Benino kaj en Togolando por la AEJK-projekto, kaj estis la unua Internacia Junulara Kongreso en Togolando. Mi estis vicprezidanto de TEJ, mi estis en la komitatoj de TEJ kaj de UEA, kaj mi estas unu el la TEJ-trejnistoj. Do estas granda plezuro esti ĉi tie, kaj mia celo estas lerni multe pli pri Afriko, pri afrika kulturo. Saluton. Saluton. Mi estas Raquel Martens, mi naskiĝis en Belgio, nun mi loĝas en Britio, kie mi studas por doktoriĝo en socia psikologio. Mi faris multe da laboro ankaŭ kun Francesco pri eksteraj rilatoj, do reprezenti TEJ en aliaj organizoj kaj grandaj platformoj. Mi jam partoprenis en pluraj amo-seminarioj, Sed mi pensas, ke ne estas limo, vi ĉiam povas pli maturiĝi. Do mi estas ankaŭ ĉi tie, kiel vi, por ke vi maturigu min pri aliaj unikaj vidpunktoj. Do mi tre antaŭĝojas pri tio. Informi pri Esperanto, ankaŭ seminario, poste pri kiel varbi pri Esperanto kaj tiel plu. Sed se ni parolas pri kunlaboraj kadroj, konstruo de pontoj. Saluton, do mi ĵus finis enkondukon pri Amo-seminario kaj mi estas estrano pri aktivula maturigo. Do ĉi tiu sesio estas la unua do en Afriko, en Burundo. Do la graveco de ĉi tiu sesio estas, ke post se partoprenantoj mem do engaĝiĝos, ili vere estos tre bonaj varbantoj, tre bonaj aktivuloj, kaj tio havas grandan efikon al nia movado. En Oslo. Vi vidas la etan butikon, tio estas sidejo de Landa Asocio de Norvegio. Foiro dum UK ĉiu asocio povas montri sian agadon. Kaj ni ricevas tablon grandan, tiel, kaj ni povas raporti pri tio, kion ni faras. La avina supo. Tute supre en la montaro loĝis la avino en malgranda ligna domo. Ŝvado kaj ŝvitado por senti la bonegan guston de la avina supo. Jen aŭskulta kompreno kadre de la ekzamensesio en Bujumbura, sekva Akoj en decembro 2010. Finis la devigan laboron, se vi havas iom da tempo. Mi estas Joel Muhire, membro de la Afrika Komisiono, zorgas pri la sekretariumado de tiu Afrika Komisiono de UEA kaj venas el DR-Kongo. Mi nomiĝas Miura Rasoarinaivo. Mi estas respondeculino de virina agado ĉe la Afrika Komisiono de UEA. Mi estas Adjei Adjevi el Togolando. Mi estas membro de la Afrika Komisiono kun respondecoj bulteno kaj kulturo. Do fakte estas ĉiumatene tiu kunsido, kiu ni nomas Afrika Komisiono, sin prezentas kaj respondas, ĉar ni deziris ankaŭ kunigi la laboro, la taskoj de la Afrika Komisionoj Kaj ni volas, ke la komisiono ankaŭ estu proksime de ĉiuj esperantistoj, ke ĉiuj esperantistoj ankaŭ estu proksime de la Afrika Komisiono. Ĉar la komisiono estas por Afriko, kaj ĉiuj afrikanoj estas ankaŭ por la komisiono. Do ni devas labori mane en mane por fortigi la movadojn en niaj unuopaj landoj. Ĉiuj iom konfliktas unu la alian. Ĉiu organizado intencas superi la alian. UEA, kiu estas unua en Esperantujo, havas multajn afrikajn membrojn. La Civito ankaŭ konkeris. Multaj afrikaj membroj de la De malsupro, do diversaj landaj sekcioj kuniĝis kaj kreis REJO. Ĝi funkcias, ĝi havas estraron kaj komitaton. Do la nuna estraro estas je ok personoj. No. Unu demisiis. Jes. Katie en Usono. Jes, usonano. Tamen laŭ la direktoj deciditaj de la komitato. Do tiu akvo estis dum pluraj jaroj. Mi estas Hunter Martins el Belgio, kaj mi ĵus vizitis la centron, kaj tre interesa, kaj tre bele, kiel vi vidas. Ĝi havas multege da bonajn artikolojn kaj gazetarojn, kaj eĉ ludejo por infanoj kaj plenkreskuloj, mi supozas. Do mi tre ŝatas. Dankon. Mi tre ŝatis viziti la centron ĉi tie en Rumonge. Ĝi vere montras, kiom aktiva la lingvo estas, kaj estas multaj libroj, estas spaco por diversaj kunvenoj, kaj la homoj povas ĉi tie renkontiĝi, estas tre bona centro. Do mi ankaŭ ĝojas viziti vin denove. Mi estas profesoro Johnny el Togolando. Mi ĝojigas viziti la centra oficejo en Rumonge, kaj la koloro ĉiam reflektas nia komuna celo, kiu estas la verda stelo, kaj mi ege ĝojas partopreni ĉi tiun agrablan kongreson, kaj mi gratulas la aktivulojn en lingvo, kiuj efike agadis por stimuli Sed ankoraŭ Jes, tie ĉi ni estas en la centro de Anneulle. Tre ĝojas pri tiu ĉi ventanejo. Jen ni estas dedumanta. Jes, dum la kongreso, la sesa kongreso de Esperanto, ni ĵus aliris la centro de Lilongwe, kie ni trovis artikolojn, konstruaĵo, kaj ĉio estas en ordo. Do danke al la asocio de Burundi por bona farita laboro. Do estas mojosa ĉi tie, dum la insulto ni vizitis la Esperanto-centron, ni estis multe pentita, multe konstruita, kaj do tie ĉe Matua estis tre mojosa, kaj nun ĉi tie ĉiuj ĝojas, vidu tie ili ludas kiel infanoj. Do nun, do mi pensas, ke estas bona momento por Esperanto kaj por Esperanto en Afriko. Tre grava afero en Burundo, kie tamen povas vere kontribui al la Esperanto-kulturo. Do ni baldaŭ iros al la marŝo por manĝi kokinon. Bashitsi beza mwashikiye mutama, kazi iwacu byagira muri beza, kava ngizo nashashe nimushima, mushiki wacu dusangira ikiyago, ariko mutama ndabona afise amakenga, ijambo ryanyu niryo riyamukurahiye yego. Beza b'inka byagira nashima, bashishiriye nanje.